Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 6, kaji 7 kaw na 15. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi, ning ngu hpyi mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga. Shani shanang anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kajai wa a lata na anhte hpe shalawt dat ya myit law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga ni hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu a akyu hpyi ga hte akyu hpyi ai lam sharin ya nga ai. Madu Yesu gaw dai ni anhte hpe gara hku akyu hpyi ra ai lam sharin ya ai. Madu Yesu zawn anhte gara hku akyu hpyi na ta? Shawng nnan e, anhte hpe Karai Kasang hte matut mahkai ya ai gaw, anhte a masin salum a dingman dinghpring ai lam re, ga si galu galang n tsun ra ai. Anhte ni n hpyi shi ai kaw na pyi, hpyi la mayu ai lam shi yawng chye ai. Bai, akyu hpyi ai gaw, anhte a hkumhkrang Karai Kasang hpe hpaw tsun madun dan ai, Karai Kasang a yaw shada ai hku ap nawng ai lam mung re, akyu hpyi ai gaw, shagrit shanem ai hte Karai Kasang hpe madat ai lam mung re, anhte a shani shagu sak hkrung hkawm sa ai lam hta, Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw shangun mayu ai ngu ai hpe tam sagawn ai lam mung re. Bai, num daw masum hku nna akyu hpyi ai shaloi, tinang a matu ahkyak dik re ai lam ni hpe hpyi la na ra nga ai. Dai ni Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya ai hta na zawn, Karai Kasang hpe shakawn ai, tinang ra ai lusha a matu, mara dat ya na matu, n kaja ai lam hta na lawt lu na lam ni hpe hpyi ra nga ai. Ndai akyu hpyi ga ni gaw, anhte hpe Kawa Karai Kasang zawn byin wa na matu hte shagrit shanem let, wang lu wang lang re ai myit masin hte akyu hpyi ai gaw, anhte Karai Kasang hte grau grau ni htep wa lu ai majaw, yawng shakut sa wa nga ga law.